Yun, good morning. So, good morning! So, maglilinis muna tayo ng ano, maglilinis muna tayo ng motor. Linisin muna natin yung motor natin. Kasi marumi na siya. Marumi na yung motor natin. So, lilinisin muna natin. Ayun yung gagawin natin ngayon bago tayo umalis, bago tayo bumiyahe. Maglilinis muna tayo! Let's go!